Hola, sí, hoy comenzamos un nuevo video que es de cazar pájaros. Acá estamos con el Fran y el Tutu. Sí. Acá estamos cazando pájaros, por si verán. Y vamos a cazar con una trampa, no vino ninguno hasta ahora. Hoy atrapamos uno con el Tutu, uno Tutu. Sí. Atrapamos uno y se nos escapó a este tarado. Después atrapamos otro y todavía lo tenemos ahí. Y como es, y hoy vamos a hacer trampa. Mirá, ahí está la trampa, ahí hay un gato muerto, está durmiendo. Allá está el inflador, ahí está la pile, donde tengo el pescadito, acá está el perro, ahí pasó. Y bueno, acá vamos a hacer un video. Fran. ¿Qué? Yo también soy youtuber. ¿Eh? Yo también soy youtuber. ¿Cuántos suscriptores tenés? 17. 17.000. 17.000, ¿Y vos? 30.000. ¿En serio? ¿Sí? ¿En serio? Sí, tengo. Nah. ¿Qué hijo de mí? Pero hoy viste que el video que hiciste, el de Fortnite, yo lo vi. Chicos, busquen los videos de nosotros, que uno de Fortnite, ¿cómo se llama? ¿Cómo era? ¿Cómo? ¿Cómo se llama tu video? ¿Cómo mi video? Tu video, el que hiciste, tu video, ¿cómo se llama? Fortnite. No, pero de Mi canal. tu canal, ¿cómo se llama? Tooncraft. Master. ¿Cómo? Tooncraft. Master. Tooncraft Master. Búsquenlo, y el mío se llama Francisco Graciano. Búsquenlo también. Gracias. Es de pomelo, miren, allá atrás lo hicimos. Ahí donde está esa ropa. ¿Viste donde está esa planta? Ahí, abajo. Lo hicimos que reventamos pomelo. Bueno, acá están. Esperá, vos que me empujás. Acá estamos. Vamos a cortar el video y cuando venga un pájaro lo ponemos. Chau, chicos.